Ezijénsia ne'e hato'o husi fundadór Federasaun Taekwondo Timor-Leste, Angelo Neves, relasiona ho deklarasaun ne'ebé fó sai husi atuál Prezidente Federasaun Taekwondo Timor-Leste, Gabriel da Costa, iha fulan kotuk ba, kona-ba ninia mandatu ne'ebé besik termina ona iha loron 27 fulan Setembru ne'e nia laran. Maibé to'o agora atuál Prezidente Federasaun Taekwondo Timor-Leste, Gabriel da Costa, seidauk iha planu ida atu konvoka enkontru ida ho membru no estrutura sira, nune'e bele forma komisaun organizadora ida hodi prepara relatóriu, rejimentu no estatutu antes tama ba Asembleia Jerál FTTL nian. Tanba ne'e, liuhusi konferénsia imprensa sábadu fin de semana ne'e, fundadór Federasaun Taekwondo Timor-Leste, Angelo Neves, husu ba lideransa Federasaun Taekwondo Timor-Leste, Gabriel da Costa, ho nia estrutura, atu buka meius ida konvoka uluk enkontru ho ninia membru sira hodi forma komisaun ida antes hakat ba Asembleia Jerál. Kona-ba Asembleia Jerál, tuir loloos ne'e fulan tolu antes tenke iha preparasaun. Prezidente tenke konvoka enkontru ou reuniaun ida para komesa hili komisaun, preparasaun komisaun. Tanba komisaun, hili ona komisaun, automatikamente komisaun nia servisu mak primeiru halo rejimentu ba Asembleia Jerál nian, depois rejimentu ne'e hotu tenke halo divulgasaun. Depois de divulgasaun hotu, buat hotu-hotu loos ona, tuir preenxe ona rekizitus, foin prezidente asina para bele aplika. I komisaun mós sei loke vaga ba kandidatura sira, para sé mak hakarak kandidata an, nia tenke rejistu ho nia pakote, hotu tiha, komisaun sei halo avaliasaun kona-ba ninia kritéria sira-ne'e, preenxe ona rekizitu ka lae, hotu tiha, foin relata ba prezidente federasaun atuál para halo aprovasaun. Depois, komisaun sei deside hodi determina loron bainhira Asembleia Jerál ne'e atu komesa no iha fatin ne'ebé Asembleia Jerál ne'e atu hala'o. Maibé, komu falta fulan ida mandatu prezidente Federasaun Taekwondo Timor-Leste nian, Señór Gabriel da Costa ho Alex da Costa, remata ona, maibé la iha informasaun ruma, la iha enkontru ruma, la iha konvite ruma para atu halo enkontru no atu prezide komisaun. Tanba ne'e mak ami fundadór sira na'in-sia, ami tuur hamutuk liuhusi Konsellu Sintu Metan, dirije enkontru. Konsellu Sintu Metan mós nu'udar membru estrutura ativu atuál iha Federasaun Taekwondo Timor-Leste, halo karta konvite dala tolu ba prezidente Federasaun Taekwondo Timor-Leste ho nia estrutura, maibé nunka kumpre konvite ne'e. Aleinde ne'e, fundadór FTTL ne'e mós kontinua husu ba lideransa atuál prezidente Federasaun Taekwondo Timor-Leste, Gabriel da Costa, atu toma mós konsiderasaun ba karta sira ne'ebé antes ne'e Konsellu Sintu Metan hato'o ona ba parte FTTL hodi husu atu konvoka enkontru ho membru sira molok hakat ba Asembleia Jerál, maibé to'o agora la iha konsiderasaun ruma husi prezidente FTTL, Gabriel da Costa. David Gonçalves, GMN.